Lub sij hawm no Hmoob kho vaj kho tsev lawm. Tsev ua tau zoo zoo lawm, rov qab muab kho dua na, qis lawm. Qis lawm ces rov qab ntshua cov av no rau rov qab muab kho kom siab. Yog yawg no tab tom kho, tab tom muab txheem kom siab na. Hu kwv tij tej los sawv daws tuaj pab kho kom siab na. Leej twg nyob ze no los ho tuaj pab nrog kho thiab. Ib nyuam yuav tiag pob zeb rau na. Tab tom yuav muab tua coj los mus txheem rau tom no na. Ua kaj kaj khov ua ko. Ib ntxab, ib ntxab, ib ntxab, los dhau daws xwb. Ncig lawm ua txaj ua txog. Lawv ncig los ntau thaum lawv txawm xyab txaj li. Cov yawg no ua tiav tiav li.